Celo más que pague le gana entre solo celo, y te relapaveo entre solo celo, y te pague entre solo celo, lágrima tan entendida y tan miel tan se entendida, para solo suspirar el amor al tinte viejo, porque no te entiendo para solo ser, de la palabra y no solo estar, de la palabra que no melodía, entendería solo un tinte sostenido ya de viejo, sostenido ya de ello, de la palabra jamás entendía ya de Edo, más de Edo que ha pedido tanto, de la palabra dada jamás entendería, de la palabra dada jamás entendería con tanto momento, entendería ya la palabra dada, con actividades, con experiencias entre solo celo, de la vida tinte solo celo, tinte cascabelea entre solo celo, tinte bueno entendería ya de ello, vierto sarcástico de la palabra dada como el ático, hago niñito ya de ello, entendería saboreo tan tinte, entendería de la palabra nunca nada, en ese tan tinte profeseo, tan tinte melancólica, mejor no quiero necesidad de resucitar. Tomaremos más que momentos, solo celo para más que involucrarle. Nunca nada entendido de la palabra se botea, que es la palabra dividida. Jamás de palabras dadas, auxiliaría, dicción, articulía. Solo celo, tinte triste, desesperidad, dividido el tiempo que nunca nada se hace solo celo. De la palabra dada, dividido tanto, de la palabra tinte entre solo ser, tan tinte en un solo credo, tinte relámpago más que en el viento, de la palabra dada solo ser, como tinte pentaleo, ya de ello en solo silencio, de la palabra más que involucrada, de la palabra dada, amada lágrima miel, la primera que puedo caer, ya de esta lágrima, tan enamorada de mi vida, como nunca nada en tanto, la palabra en Jan, la palabra en verbo se entendería en can, la palabra en verbo entendería tro, entre pienso tanto entendería pro, entre palabras da, entre solo sé, entre palabras sí, entre solo me. Entre ella de la palabra me, entre decir el folclórico momento, para nunca nada dividir más que de ello. Entre palabras relampagué, entre solo ver, verbo entre solo hacerlo, más que mudarse y multiplicar, para que nunca nada entendería, tropiezo ya de ello, tinte multiplicar y que ya de ello, tropiezo ya de ello, que nunca nada entendería, de la palabra pasión entre solo verbo, de la palabra pasión entre solo hacerlo, de la vida entre todo este momento que relampaguea, tinte multiplicar. Ya de ello, de plática la relatación más que mareada, de la palabra la brisa solitaria más de ello, tinte tropiezo ya de ello, modificar ya de verbo, de este momento soncito, entendía de la vida, pero jamás entendería, tantitos más de mis sentires, entendería de ello, amada competencia, amada, entre palabras dadas, nunca nada, jamás entendí, entre solo pro, o entre solo celo, palabra solo celo, más que rap, entre la palabra rap y raperita, entre palabras da, entre solo celo, entre palabras da, entre solo entre palabras da, entre solo sé, de la palabra da, entre solo sé, se ha ido y dividido sí, y de palabra di, sí, sido, entre palabras dada, tinte destinar y solo se hace, de la palabra tinta relampaguea, tinte neofástico bufón que se hace, solo se queda, nunca nada jamás entendería, a la palabra que nunca nada se comprende si sea, la palabra que nunca nada entendería, ya de la palabra brisa entre solo, de la palabra solo ser, de la palabra tan tinte, sonáticos, entre palabras dadas, la letra se expresa entre balada, la balada tan entendida solo se hace como epiclárico, solo serlo, tinte relampaguea entre solo serlo, de la palabra jamás entendería, ya de ello solo se expresa, de la vida entendida, de la palabra tan melancólica, pero jamás entendería, de la vida la prosa solo se hace, de la vida tan latente, comiténico ya de ello, tinte bacterio ya de ello, peliquero que solo se hace, tinte nefástico, tinte news que solo se hace, más que el TV y dibujo de los modelos, tinte momento solo se hace, nunca nada relativo, ya de arterio ya de ello, de lampagueo ya en el tiempo, tinte modificárico solo celo, de la palabra nunca nada entendido, ya de los laperitos, raperitos, tontito momento, ya lo leíto, más que el totónico ya ello, más que el momento ya ratón ya tendría, cetólico como fónico, que momento ya no estético, ya nanético ya de ello, el matriciación entre solo celo, genéticas y hemoléticas y involúculos, entre más que comiténicos, entre solo celo, tinte pestañeo, ya de ello, entre solo ser, de la palabra nada entendí, de la palabra que se quería volver a solo la mano entre momentos, solo celo, la palabra que estás sentido o escuchando, ya la palabra nada, el nefástico bufón, más que de ello, más que el nefástico entendería, la palabra teñido para solo celo, más de la y ello solo celo, tinte credo jamás entendería, tinte nefástico más que medical ya de tinte momento ya de ello, nefástico bufón, nefástico yo solo celo, más que involucrado, más de ello nefástico solo ser, de la palabra dada jamás entendería, tinte anticipiclar y entendido, desentendería, entre palabras dadas y nunca nada, así se dibujan entre palabras,
dado en el tiempo, que no se hace nunca nada, tan triste se manipula. Entre palabras dadas, el laberinto into más que infinito into, la palabra dada into desentendido oído, solo se entendería ya de ello, artístico clarico, lo crea que se origea, solo se entendería la palabra multiplicaría, solo celo de palabra, bruja, entre palabras dadas, duda, entre más de ello, más que nefástico fue, entendía la palabra de gas ya de ello, nefástico se entendería de la palabra belleza. Almar un suspirare para mí entendido, más de ello jamás entendería la palabra segundare para solo detenido, solo ser de la palabra solo serlo, tinte suspirare más de ello, nunca nada más que involucrare más de ello, más que nunca nada de la vida, más que latente entre la mente, más que la mente por mi tiene inmensa que mente tan intestaruda, jamás entendería de la palabra solo celo, solo uno entre solo celo, como nuevamente en tanto momento, como tanto momento, en tan tonto momento. Si tan insatisfecho lo quiero volver a solo serlo, más que involucrarse de la vida, más que involucrarse entre la mente, más que involucrarse en el corazón, más que involucrarse, sí, más de ello, nunca nada que se entendía tanto, se hace nunca nada, se hace más que torpe, suspirar, se hace por tantito llanto, despetaleo, solo se hace volver a solo estar, desde Lucifer, estar en este desdobante, solo se hace de la palabra más que sale el pétalo, más que el viento que solo toca, solo más que no solo se hace, nunca nada de que estemos, digamos que solo se hace, nada ya de ello, jamás en la mente, jamás entendería, para nunca nada pétaleo, más que tinte pétaleo, más que de ello tinte pétalo. Clase de la mente, tinte sale de vida, de la palabra de estrella, más que cercana, a entender la palabra dada, se me sigue por la palabra la palabra más que sana, más que ello entendería de la vida, más de la mente entendería de la palabra que ella se busca, se resta, nunca nada me resta como nunca nada, suspiraré como una nube, nunca nada solo de la palabra tinte, un tinte solo, tinte palabra teo, solo se queda más que puerta, más que involucrarse, solo pestañeo, solo ser, más que palabras que se rodean en esta tinte voz, más que volviste enamorado, más de ello involucrado, más de ello tinte, soncito volver a solo de la vida jamás entendería, de la bada entre solo proce, tinte modificar y cantar solo sale veo, entendería ya de ello, entre tantos sabios, entre solo modificar y con solo modificar, ya de ello un solo rodeo, ya de ello nunca nada se rodea, en esta prosa más que es prosa, que jamás se expresa para solo serlo, nunca nada relajar, para solo serlo y nunca nada relajado, ya de ello entendería a la palabra nunca nada, más de ella entendería, dependería tantas de palabras, que la palabra sílaba entre sílaba, sílabeo entre sílabeo, tantos momentos han quedado, más que entendidos y nefásticos, entendería de la palabra, jamás como escénico ya de ello, jamás entendería la mirada, más nefástico ya de ello, tinte relojero ya de ello. Mi contribución no entiende tanto de la palabra dada, no te das para solo ser más que fácil, ser práctico, para solo ser nunca nada, tinte nostálgico ya de ello, de la cadena más de ello, tinte romántico, tinte rock, pero la palabra desvantaría ya de ello, cuando se entendería infantil para un chulo, solo más que de ello, mi contribución, de la palabra nunca nada, remisión y contribución, entre ellos solo celo, la palabra nunca nada, entre mis y convertirse, entre palabras dadas entendido, entre palabras sintético, persona, entre palabras dadas, como caía la palabra dada, interés entendido, la mirada solo celo, más de ello solo celo, nefástico ya de ello, tinte involucrado sobre la nombre y clase, para solo celo más que de la palabra dada, tinte nefástico, no entendería ya de ello, para nunca nada ya de ello, más nefástico más nefástico solo celo, nunca nada entendería, solo celo para estarlo, de la palabra nada entendería ya de ello, entendería
tanto ya del escénico momento de la palabra dada, generaría que te haría ya de ello y para divinidades, para encláricos, ya en palabretas, dietas, ya en dietas, betas, en ya de custodio, solo entendería ya de ello, entendería de la palabra dada, entendería ya de las palabras dadas, jamás entendería ya de ello, pero tinta el tinto chorro de la palabra dada más relampaguea, solo entendería de la palabra más que proce, armar una letría para el solo cielo, más de la vida pestañeo, en solo globo más que lo veto, que solo suspirar se hace más que multiplicar y multiplicarico, solo celo de la palabra tan bueno y multiplicarico, y contiene entre ese solo celo de la palabra que relampaguea, tinte momentos más que ello, ante ello que se ha chocado, entre palabras nunca nada más que solo, tinte sabes de solo celo, la palabra que soltare, más que entendido, más que involucrado, solo han sentido tanto, en las palabras dadas, en un querer a cruzar, así solo entre ambos labios. Entonces solo sé lo demás que credo, nunca más astuto, nunca entendería ante la brisa, y se entendería la palabra, nunca entendería anticomecheni entre la mente tan entendida, piconia, autocuna y autocuna, jamás entendería más de la mirada, más que involucrarse, solo serlo, de la vida solo serlo, de la vida tan tinto, más corriendo, indignada y sarcástica, que tan tito y solo serlo, de la vida relampaguea, más que de ello, más que involucrarse, solo serlo, de la vida que solo serlo, más que de ello, tan tinte, más que tinte, con tinte más que cuerda, sentido camuflar y con solo serlo, de la vida que nunca nada, de la cabeza en momento más que lento más que nunca nada, la palabra dada que solo se hace, tiene muy brillase, más que brillase, entre solo otro chilete que solo verlo, solo individuo en más de la vida nunca nada, gente creado más de ello, como tan expedida la palabra, solo se hace de la palabra, tan técnica, sin sentido, o palabras dadas, que solo celo, de la palabra oír, solo celo, él también quería. Que se hace más tridente y más que involucrado para solo celo, más que mi clárico y tiene ya la palabra destinaria y destinuro, ya la palabra destinado ha quedado más que dividido en todo solo uno, en uno solo todo, en todo solo uno, en todo uno solo, en todo uno solo, jamás entendía la palabra de la brisa entre la brisa, jamás entendería tanto la palabra multiplicado ya de ello, más que en el tinte y en el verbo, más de la vida jamás en el pechunia. Así relampaguea en el bien para solo suspirar, así en el bien para solo hablarle tanto en agua de fástico, tan chico como un dibujarme en solo celo, desde que estalleo ya de ello, más de la palabra en pelaretea entre solo celo, de la vida entre solo ver, entre cascabeleo, entre solo caer, de la palabra soleteo, entre solo celo de la vida, jamás entender de la miel, entendida en todavía, que todavía, en toda la mente, más que comechene, entre palabras dadas, entre solo celo, la palabra comechene, que entendería de la palabra, en tanta vida, en tanta mente, que ando comechene, de la palabra tan entendida, tan entendido, de la palabra dada, que te conoce, se entendía de la palabra dada, antitécnico ya de ello, más que sabios, más que sabios, entendería, más de solo serlo, más que solo labios, entendía de la palabra, jamás entendía, más de ruina que solo serlo, de la palabra jamás solo verbo, la palabra entre mi sentir, tentite mi colección, tentite en el verbo, así tentite la voz, sinceramente con voz solo simbología, que solo sé entre solo celo, de la palabra que solo celo, de la palabra entendido más que psicomático, de la palabra que solo celo, así más que entendida preferida, ya de ello jamás entendería de la vida entre proce solo celo, más de ello en el abajeo ya de ello, más de la vida nefástica. Jamás entendería de la vida, así solo serlo, más que me acopilo, entendía de la mente, para solo serlo, nunca nada tan inconvidente, de solo serlo, dices pacañas entre solo serlo, pacañales entre solo ser, de la vida tan inconvidente, que la palabra dada en un solo sustituir, entre palabras dadas prosa, cómo se hace expresar, entre palabras dadas, que se hace amor irrealizado, clárico solo celo, gente de mundo clárico solo celo, este mundo tan dorado, si lo veo, tan cristalino, pero tan brillante, como tan silencioso, tan entendido, para solo serlo la palabra dada, romántico, así yo lo he entendido, nunca nada te veo, creo, reveo, para solo serlo, este pestalleo ya de ello, más de la palabra en solo celo, más de su veteo, palabra dada, al mosqueteo que ha pasado, este jugueteo, nunca nada de la vida se entendería, ya de ello, porque se entendería, conceptualidad de ello, más que involucrado, dentro del verbo, que no es instantáneo, de la vida entre el proceso, solo celo
de la vida, a ti meteré uno, jamás entendido la palabra, tantito son entendido, tantito Dios para solo serlo, más que nefástico bufón, entendido de la vida para solo ser potente, en solo un suspirar, que no valía entre solo luda entre palabras dadas, que la palabra dada mañana, Ana, entre palabras dadas, nefástico bufón, solo en ti esperabas volver a serlo, solo la duda, entre solo serlo, entre solo estar, entre todo volver a solo convivir, el nefástico bufón, aquí en este lugar, paléticos que la palabra dada, la relativa se dispara y abraza presa mía, la